Si l'enfance des facultés est longue et sage, sa jeunesse est extrêmement brève. Brève, mais intense et flamboyante. Si l'institution bénéficie de la robuste santé morale acquise durant les longues années d'enfance, il reste à lui définir une stratégie dans la Belgique d'après-guerre et à lui donner les moyens matériels pour la réaliser. C'est un jeune jésuite, médiéviste et héros de la Résistance, le père Camille Joset, qui va s'en charger. Bâtisseur et visionnaire, le père Joset va motiver une poignée de jésuites et quelques collaborateurs laïcs qui vont se consacrer à pérenniser l'institution, à l'étendre et à innover dans le respect de la tradition pédagogique. Pressentant l'évolution politique de la Belgique, ils veulent assurer, au cœur de la Wallonie et à son service, le rayonnement d'un haut lieu d'enseignement et de recherche. Avec l'énergie de la jeunesse, ils vont enchaîner les initiatives Allegro Vivace. En 1948, autonomie juridique avec la création de l'ASBL, autonomie suivie de campagnes de dons, lancement d'un emprunt et obtention de subsides légaux qui permettront de réaliser l'expansion des bâtiments. En 1963, innovation dans le paysage namurois avec la création de la licence et des doctorats en sciences économiques et sociales. L'enseignement des facultés n'est plus limité aux seules candidatures. Ces transformations s'accompagnent également d'une évolution des mentalités. Le corps professoral s'élargit de plus en plus aux laïcs et en 1953, révolution, les jeunes filles font leur entrée aux facultés. 9 étudiantes en philo et lettres et 3 en sciences. Fidèle à la tradition jésuite, l'expansion interne s'accompagne d'une ouverture sur le monde. Coopération avec l'université Sophia à Tokyo, création au Burundi par les pères Derouault et Denis de l'université de Bujumbura. En Argentine, le père Sonnet, ancien recteur des facultés, est nommé administrateur général et vice-recteur de l'université catholique de Cordoba. Un document exceptionnel témoigne de cette jeunesse euphorique des facultés, des images des célébrations du 125e anniversaire en 1956.
La force, l'intensité, l'imagination et la sensualité de la jeunesse des facultés seront exprimés par des extraits de la suite de ballet El amor brujo de Manuel de Falla. Voces de muerte sonaron cerca del Guadalquivir, voces antiguas que cercan voz de clavel varonil. Les clavó sobre las botas mordiscos de jabalí, en la lucha daba saltos jabonados de delfín, bañó con sangre enemiga su corbata carmesí. Pero eran 4 puñales y tuvo que sucumbir. Cuando las estrellas clavan rejones al agua gris, cuando los herales sueñan verónicas de alelí, voces de muerte sonaron cerca del Guadalquivir. Antonio Torres Heredia, Camborio de Duracrín, moreno de verde luna, voz de clavel varonil. ¿Quién te ha quitado la vida cerca del Guadalquivir? Mis 4 primos Heredias, hijos de Benamejí, lo que en otros no envidiaban, ya lo envidiaban en mí. Zapatos color corinto, medallones de marfil, y este cutis amasado con aceituna y jazmín. Ay, Antoñito el Camborio, digno de una emperatriz, acuérdate de la Virgen porque te vas a morir. Ay, Federico García, llama a la Guardia Civil, ya mi talle se ha quebrado como caña de maíz. 3 golpes de sangre tuvo y se murió de perfil, viva moneda que nunca se volverá a repetir. Un ángel marchoso pone su cabeza en un cojín, otros de rubor cansado encendieron un candil. Y cuando los 4 primos llegan a Benamejí, voces de muerte cesaron cerca del Guadalquivir.
Cisne redondo en el río, ojo de las catedrales, alba fingida en las hojas hoy, no podrán escaparse. ¿Quién se oculta? ¿Quién solloza por la maleza del valle? La luna deja un cuchillo abandonado en el aire que, siendo acecho de plomo, quiere ser dolor de sangre. Dejadme entrar. Vengo helada por paredes y cristales. Abrir tejados y pechos donde pueda calentarme. Tengo frío. Mis cenizas de soñolientos metales buscan la cresta del fuego por los montes y las calles. Pero me lleva la nieve sobre su espalda de jaspe y me anega dura y fría el agua de los estanques. Pues esta noche tendrán mis mejillas roja sangre y los juncos agrupados en los anchos pies del aire. No haya sombra ni emboscada que no puedan escaparse. Que quiero entrar en un pecho para poder calentarme, un corazón para mí caliente, que se derrame por los montes de mi pecho. Dejadme entrar, ay, dejadme. No quiero sombras. Mis rayos han de entrar en todas partes, y hay en los troncos oscuros un rumor de claridades, para que esta noche tengan mis mejillas dulce sangre y los juncos agrupados en los anchos pies del aire. ¿Quién se oculta? Afuera, digo. No, no podrán escaparse. Yo haré lucir al caballo una fiebre de diamante.